mõne tunni aja pärast algab järjekordne Lõuna-Eesti ralli. Ralli.ee seekord koos Kaspar Kasariga. Kaspar, tere! Ja, tere! Rainis Raimaaga. Tere! Tegime ühe, ma leian, et põneva auhinnamängu. Meil on ka nüüd võitja, tere! Ralli.ee soovib palju õnne. Kaspar, äkki nüüd oled hea, annas selle auhinna võitja üle. Ja loed sõnad peale, mis siin kõik on. Meie ralli sõbra korv, et siin on kõik head ja paremad. Lisaks on meie tiimukasari Launa lina ja lipp, et see on teistpidi enda pilte sama lina. Siis on ka tiimukasari joogi topsutud. Ma tahaksin natukene sinuga rääkida. Kõigepealt tutvustan, et kellega meil on tegemist. Ja kui kaugel sa üldse tuled? Ei ole kauge tule. Kas see oli sul esimene mäng osaleda üldse meie loosid? Jah, rallit tee loosid. Tegelik. Ja kohe. Ja uskumatu pinga. Ja küsimus oleks selline, kuidas pidi sina oled varsti algava ralliga seotud? Kui on pead kaart, jah. Ikkagi, jah. Ma arvan, et üle elavad. No nüüd juba pead. Pääs ei ole. Kõik nagu koos. Aga ma loodan, et need hooajad lähevad edasi. Nagu sa näed, tasub osaleda. Võib-olla ka teine kord, võib-olla vasta tõieki, kes teab, kelle loos valib. Nüüd saad seda kõike nautida kasutada. Me laseme sinu nüüd minema ja räägime sõitjatega edasi. Suur tänu sulle osalemise. No, kohe hakkab ralli. Sa oled ju Võru rallit sõitja. Jah, ikka. Ei ole võõrad rae. Ei ole. Aga homne päev, kõik katsed ümber pöörad. Ja eks ta siit natuke võõrad oleme ja väga trikki ja keeruline. Aga enda kindlasti anna parim. Kui palju laulu sa pidid rallis kirja panema, mis sulle rekke ajal peale loeti? Ütleme nii, et oma ägu. Aga nad ei anta nii kilomeetrid arvi palju, et No siin on vihma kõvasti sadanud. Kuidas te rekke ajal hindasite nagu raja pehmust üldse? Kuidas sa arvad, et kuidas see peaks nagu sobima? Ma arvan, et meile on väga okei. Et liian selle natuke niiske ja pehme isegi mulle endale arvan, et parem. Meil on meile juba natuke. Pigem see, mis on praegu. Ja muidugi ilmateated lubavad siin kuskil kella 7-6 kuud sadu ka veel. Ja see on põnev. Nii et saab põnev olema. No, vaata, teies koos sõidate ju nüüd esimest hooajas. No, kui me vaatame nüüd WRC-tippudest, kui paljud on vahetanud oma kaardid, siis mis oli põhjuseks, et teie nüüd kohvisus? Eks ka Rapla pandid ja saadad. Ja kui pikalt sa pidid mõtlema, kui sulle Kaspar selle pakkumise tegi? Ega ma ei mõelda. Tuli kohe jah poole jutuga. Ja kuidas te nüüd hindate seda koostesujuvust? Ma arvan väga hea. Selle on ju teile erinevaid välisvõistlusi on ja kõik. Ma arvan, et kõvasti joo, et venniga tegi. Väljastu võistlusi. Testipäeva. Vaevad nähtud. Ja tundub, et ta super. Alati on vaevad, kui tuleb näha. Ikka, muidu ei tule. No tegelikult sa lähed nüüd sellele rallile oma klassi teise mehe. Ja sa kaotad kaks punkti vist Joosep Ralt Mõgesel. Ühes klassis 24. Teises 4. Kui kõrgeks sa hindad nüüd oma võimalusi? Vahetada need kohad. Eks me läheme lihtsalt oma sõitumist, ei lähe tulemust otsest saada. See ei ole päris meeletu eesmärk oma. Eks see eesmärk on ikka, aga meie põhieesmärk on see, et oma sõitumist ei tule, et rumane sõidu. Ühesõnaga, ma võin siit välja lubada, et kui sul saabki see oma sõit sõide, siis sa peaksid nagu kõige parema tulemus saab. Kõik kannavad endast parima. Kindlasti. Ja eks ma arvan, et igal ikka ei ole kellegi. Kindlasti mitte. Kõik tulevad ikkagi kiiret sõida. Kui raske sa hindad Lõuna-Eesti lugemine? Ma ütlen nii, et väga raske ja vahe.
Teil oli ju viimane ralli enne Lõuna-Eestik oli Rapla. Ütleme, võrdleme siis nüüd kilomeetri kohta Rapla märkses siia Lõuna-Eesti ralli märkses. Rapla oli niimoodi 200 ja parem kurv, vasakurv, aga siin on 30 nukke niimoodi. Siin võib olla terve kõige pikem pikkus ongi vast linna katsel sirge. Jah, see peta vahel ka ikka mõned pikemad sirged, aga ütleme nii, et ikka nukke ja keeramata palju. Ja hüppeid ja... No ütleme just see plaanikatse hüpped, et kuulsad. Kammekunni trampad ja sellised asjad. Kas seal minnakse peale väikse piduriga? Võistlusega. Kõige täpselt välja. Võistlusega? Võistlusega. Hüppede ja maanis ei ole see kord, kui Ja kui mõistusega sõites tuleb see õhule, siis ta tuleb ja kui ei tule, siis tuleb mõistlik õhule. See on selge, et see ei ole R5 ja VRC auto. Sellega seal 40 meetrit ei lend. See lõpeb väga kurva. See ei ole eesmärk ka. Ja see ei ole eesmärk. Kuidas sulle meeldivad linnakatsed? Mulle väga. Meil on väga naudit. Selle tegelikult see aasta asfaltil Eestis ei ole ühtegi katsed. Linnakatsed sõidab. Ei ole. Ega eelmine aasta ka... Võruga te linna ei sõidab? Ja Virut sõidab. Ainult Virut. Ja sulle hoopis linnakatsed? Ei, mulle väga meeldivad. See on suhtes maiud. Kuigi väga paljud sõitab pihtama. Et on see Miki Hiir ja ta ei anna mida. Aga noh, samas neid katsed peaks olema. Ma arvan, et annab kõik selline. Peab olema neid linnakatse, mis on enda publikule ja siis neid, mis on metta. Samas... Ja kõike peab olnud kõike. Ja linnakatse tegelikult ju võita on võimalik kõvasti. Eks ikka ja noh, eks teisalt jälle kaotada on võimalik ka. Ja kaotada on võimalik sama palju kui mitte rohkem. Ma arvan, et tuleb ka see kuldne kõik selline linnakatse. Ja sõita mõistlikult. Ja siis tuleb ka parim tulema. Meie loodame sama. Soovime teile edu algavaks ralliks ja täname intervjuu. Olge head!